Cuman yang gua nggak setuju tuh kalau habis demo berantakan. Demo nggak ngejaga ketertiban, kagak ngejaga kebersihan. Kan yang kesian ntar apa itu tuh apa Itu ya? Pekerja-pekerja itu tuh. Gue cakep nggak? Aduh. Lah, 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 lah. Cepet amat. Bedaknya aja belum apa-apa udah pulang. Jalanan Hah? macet. Macet. Macet dari mana? Abang kagak bilangin ya kalau ada demo ya? Lah iya, emang lu kagak baca ya? Jalanan saya mau lewat. Rame banget orang pada serabegan begitu. Oh, ngapa kali rame-rame? Oh, iya. Gue lupa ngasih tahu. Hari ini katanya ada demo mau apa kemana ya, ke DPR apa ke istana ya? Oh, no DPR. DPR. Emang lo lewat situ? Iya. Lah, ngapain pakai lewat situ? Lah, kapan saya juga biasanya kalau mau kerja lewat situ arahnya, Bang. Oh, iya juga sih ya. Ke DPR. DPR itu kan Dewan Perwakilan Rakyat. Nah, mestinya jangan ke DPR dulu. Emang apa? Ke DPRD, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah. Kita ngomong di situ. Dari situ ntar dibawa ke DPR. Itu. Cuman nanti di DPR yang dibahas. Yang dibahas tuh kenapa apa yang dikeluh kesahkan gitu sama masyarakat. Iya, dia kan rakyat. Jadi kudunya Dewan Perwakilan Rakyat. Nah, lu? Saya mah rakyat. Nah, iya. Lu mau ngomong apaan? Lah kapan saya kagak demo? Saya kan yang ngeliat orang demo. Nah, saya juga heran dia ngapa demo-demo ke langsung ke DPR. Ngapain demo-demo itu pakai dilihat? Orang mah yang dilihat demo masak, dilihat ada hasilnya. Demo bikin baju, bisa lo nanti bisa ngejahit. Gitu. Lah kapan saya ngelewat nih, Bang? Saya mau pergi nih, ya kan udah rapi nih kita nih, bedak udah dempul banget nih. Terus pas saya mau lewat loh, rame banget di jalanan arah DPR, ternyata ada demo. Makanya saya balik lagi, muter balik, Bang. Sebetulnya sih, ya gue juga setuju-setuju aja sih ada demo. Cuman yang gue nggak setuju tuh kalau habis demo berantakan. Demo nggak ngejaga ketertiban, kagak ngejaga kebersihan. Kan yang kesian ntar apa itu tuh Itu ya? pekerja-pekerja itu tuh. Apa namanya? Ngeberesin. Apa sih nama pekerjaan itu, Bang? Itu yang yang baju oranye. Iya, pasukan kuning. Lupa, gue lupa. Iya. Nah, tadi juga saya lihat tuh, Bang, yang demo tuh, mungkin dia saban hari dari pagi sampai siang gitu ya, dia ngejegrek aja depan situ, Bang. Heh, dia ngopi kali gara-gara sampah serakan yang demo, pada ngopi, pada ngemil, demo. Laper apa bagaimana tuh demo, dia belum makan di rumah kali ya? Ya nggak gitu juga, kan dulu pernah ada demo tuh, demo yang disebut apa itu 212. Ingat nggak lo? Iya. Itu bersih, makanan banyak. Oh, iya. Ada yang tukang ngebersihinnya, ada yang tukang ngerapiin, ada yang tukang mungutin. Taman-taman ada yang kagak diganggu. Demo 212. Iya dulu. Kalau tadi demo Melly Goeslaw. Melly Goeslaw. Iya. Melly Goeslaw mah penyanyi, Mai. Pokoknya ada lau-launya. Oh, Om Nislaw. Heeh. Jadi Om sekarang udah bukan Melly lagi, deh Om. Laki. Dulu Melly kan perempuan. Laki sekarang ya? Iya, makanya sebagai Om. Iya, itu kayaknya tadi demo itu dah tuh, Bang. Maksudnya mau diapain sih? Nggak tahu. Lu nggak nanya? Lah saya mau nanya juga. Udah pada beberekan aja. Beberekan, no, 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 gitu kayak mau nonton bola. Lu nggak lihat rekaman dari lu nggak ngambil itu, ngambil gambar gitu. Ah, kagak, saya Biasanya elek. kan lu selfie, wow, ambil gini lagi ada ini. Oh, gua AC elek, Bang. Lu kemana? Elek dah, ngapain saya ini pajang-pajang udah masuk TV di mana-mana juga stasiun TV tahu tuh banyak demo. Sekarang begini aja, supaya lo kagak kehalingan demo, lo ntar malam ke rumah Pak RT. Ngapain? Bilangin hari Minggu. Kita mau demo. Jadi demo apaan, Bang? Demo masak. Oh, demo masak. Iya, bilangin bapak-bapak kumpul bikin nasi goreng, kita demo. Kan hasilnya lumayan. Ya udah deh, Bang, ntar malam tuh di Karang Taruna RW. Ntar malam kasih taunya ke Pak RT. Oh, Pak RT. Lo kan ketemu itunya tuh Ininya, bininya, Bu RT. Pengajian Bu RT. Iya. Bilangin hari Minggu aja. Hari Minggu demo masak ya. Heeh, habis olahraga kan sehat tuh. Gitu, jadi bakar. Lah, habis olahraga makan. Kita kagak apa ya? Iya kan perlu Ya udah, olahraga, ya udah. perlu stamina. Ya udah. Tapi jangan lupa juga Kenapa ya, Bang? Protokol kesehatan tetap dipakai. Lah iya, ntar saya sediain masker sepak. Ame hand Masker yang stabilizer. itu, yang ngerapiin muka tuh. Ah, lah, bukan. Itu mah masker buat kecakapan wajah. Ini masker buat ini apa yang kita kagak kena virus. Saya mau anu dulu ya, masak dulu dah. Saya Ya udah deh. udah kagak giroh mau jalan lagi gara-gara tuh demo bikin ngadangin jalan. Ya, Bang, Iya. saya mau ke dalam aja deh ya. Mau masak aja nih buat kalian bilang Pak itu, Bu Rete. Ya udah dah. Kalian gue juga Ya, Bang, ya. nggak usah beli di Padang lagi dah. Ya, dalam ya. Ada-ada aja lagi dah. Gue lagi nonton ini juga. Nah, tuh teman-teman, ingat, manis pahit itu adalah sebuah rasa. Jangan bilang manis atau bilang pahit kalau ente belum ngerasain. Ya? Wassalam.